Hello Abiti. Hello Atiliki, muli kunyumba? Ndili kunyumba Abiti. Okay, ndikupesani. Komatu kunchito kwathipaza mavomita ili yeze kungompaza vomita. Akupatsani macha? Vomita. Kungokupatsani? Mabwana bazi kungozangalala. Ndikuti tigawana ma 2 mita tu pamene. That's obvious. Inu 2 mita inezo 2 mita basi. Muli pati apa? Ndili pa stage ya kwatu ndatsika kale mindi basi. Pangani changu Abiti ndakusowaniswa na I need to hug you and ndikukisani moopsa lero. Jamani Atiliki ndikubwera. Changu. Ndafika kale jamani. 2 mita. Mavuto anga atira ndatukwane antu. Tsopano kumachedwa kuyankha phone bwanji bekwesa tukuyembirani tukuuzeni za ndalama yanu muzichedwa kuyankha. Zopepera zimenezo kodi paja ndi ndalama yako zinga? Ndikupatsa 200 50 yoyo kupepesa kuti ndachedwa siwa kuti 150 ndikupatsa 200 wamva. Ubwere kunyumba madzulo cha ma 7 uzatengeka ndalama kako ndikupatsa 250 nditi ngotiso 50,000 yo wagulira akazi ako nsalu nsalu za akazi ako zatha nakumana nawo kunjego mkazi kumachita kusambuka. Uzatenge 250 uzatenge ndiponso ndikupatsa 220 basi 70 ugulire nsalu za akazi ako. Undipeza. Yatsala 1.650 1.750. Sorry. Leboda. Tandotomezera account number yako ndikutomezera ndalama zandi. Umesa unaona kuti ukugulitsa zima slides. Yes, undibweretsere ma slides osiyana khale ma slides 8. Follow Abiti for aineyo. Akona ndalama zinga? 230,000 ndikutomezera 250 30 ya Janet ya transport. Olo panopa tabwera ubwere panopo uzatengaso cash. Umakwana home. Yatsala besinate. Hello Elube. Bopo. Tinapita tukalekale kunyanja. Sitingapita kunyanja weekend. Kumangoje kunandikwana tipite kusalima. Ukudandalo za transport bwanji ngati ndi ndalama yako mesa ndi ndalama yanga. Ndikutumizira 100 I think let's just make it I'll send 120 ukagule mabikini oka majiji ne chose chimene ungafune cha kunyanja. Tunyamuka to Friday tikabwera ku Monday. Ineso I can't wait. Utumiza account number ndikutumizira umakwana. Life is good. Nangati Yesu nsima lero. I'm happy today. Ndikustairs kumene. Ine ndi trick. Ndimakhala kusongani. Tandibweretsereni pizza wa 42,000 uja makhala mushroom, makhala beef, makhala chicken. Mubwere nayo kusongani kuno ndikutumizira ni location. Pompano ndikudikira akhale otent. Ndizakupatsaniso ne pamwamba 8,000 kuti mungonjezera ka transport fuel. Mundiveze. Yes, amunanga Atiliki. Abiti ndakulandirani. Thank you. Ndipo ndikuhageni. Asa. Ndipo ndikupazireni itu ni 2 mita yanu. 2 mita yanu ndimene. Zalutu yokongola. Mutazoke zalu zija za Nigeria sijasinga kukaleni twacho Atiliki ndichikovia shaki. Musingooneka ndendende akinawo kwa Atiliki. Kwade Abiti. Yes, Atiliki. 4 mita yake mene patiko yakupasana kuntchito manena nsalu. Atu 4 mita yake ndi nsalu yoto. 2 mita yanu ndimene yoyo.